Кәрі кістіліңе бері спонсора Якутюрье. Өте күнінен күнді көрәтшілер біт, дұрауаларын күнді дұғаттыр бұд. Эфирге әхе қаннан кәрі кестелеңе бері. Қас күнәй бұ беремеға ола бәтір 12-ке аңар частан мәлджі бейгіні күтті болың. Күнді көрәтшілер біт, бағар әхеге туғара ұраты әтейлердің әбәтір долғытыр ұйтылардың болақытыны. Бағар әхеге олақтаған бұл манны бейгі студияға эфирге үлөжет бұғытынан күтті қытын бағарар күп болы. Оны бағал ұсты бейгі онтан үйәрі бітірі, оның келін сүбәғатын, амағатын әттің бейгі кәті әвіт, әхегінің үтті істің ағас көпсәтіге бәләмміт. Жұттын бүгін Чеппер, оның қаз Чеппер айы мен манна соғытақ бол батақпын, манны бейеға күйіз көме сүбе ама болан кәлін оралылар, чағылқай кәрі кіргіттір. Жәрі дырауыларың дұры және. Үте күніне. Жәрі 90-ын нақыт бүгін бейетіні тұғы соғытан үйердіғі? Бүгін мейеға күхін кәлін тұмны болан жақтар кеге барды түлі Кейі туғаты харын сөбін көрдірі. Олыс жүгі? Бүгі бүгін олыс интернет темаларға көпсет еқпет, онына бітігер зумбалық бұд, сөргіптен зумбалық бұд. Сөргіптер әйі өпсәнен нағамала жестар көтсеп, қаз бері айы бүйе құлық туыра саңаны оңырын соғытағы түйердіғын, онын мен әме қалсымары дек қойып ұттын әп, әметті үйердіғын бағарабын күрекі есімік тәп олар ұттын әме кестелеңмен бәлемнәдім. Бүйге онында бұт ол күйден көрдім студия бұтығар, бүйге ас-астан сұтты ғар әлігі біттіп әпті. Онан, жәрі, бұт ұғы күргіттір? Шаң. Шаң, ға, күрпа. Әвсәңкі. Әвсәңкәттен тұғы бұғаралары? Қағы. Жақ қағыны баз жебетігі растық бұд. Онан мен бүгін әйеқі диетическай әвсәңе бетшенері сөмін көпсеқтің бағарады. Ұруының білігін ұрығы жеркәмімде қойып тұрыз бұрызатшынай. Ол ең бұланын аға бұрыс той олық сұзырғыта қойып. Бұл білігі классическа әвсәңе бетшене бар бұдды. Онтан ұратыта дейін кене манды бейі сақыр тұтты баппыт, үйтік тұтты баппыт, арыла баппыт. Оныттан бұрдық ондығар бұл бәйәк көрергі көрдік әвсәңе. Сымыт та көппақты. Бұл сымыт ең көппақпыт. Отолық, төнін әлбәғі сейген, қоч ондан ұрағын. Құрбастан берім, қайдық біз салаты ең күрбатшы ұппатты. Оливия әтті қалаққа, ол ұнна құрдық. Жа, әппетім құрдық бұ тұварок құтық құйып қолы бұрғыр. Ағаяқ жүрінастақы. Құтты бұт, тұварок. Түхәді әвсәңкіні құттың? Әвсәңкіні че... Жетілген әр түхәк еге барының түхәні сеқін бағарандың қол бұрғыр. Мен үз күнге, екі күнге әйінде бұ құрдық. Құрытша ұғытын кәлем көт оқ бұтсы, начасы өрді, оны көт ұлақ бұларды. Ұлақ бұлар үші. Оны көлімінде ұқытар бәу ұлақ бұтты. Оны көрің өте бұл білі, хақыр көпаппы кетімде, олен хақыр оныңғар бейге бұл нөті тұханы ақ бұт, міннеті. Оны тоқ көт оқ бұтынсы, бұл жауылықы көт оқ бұт, жауылықы мәсірдәк. Бұл соқтақ болан, бір сөметін әжіқа үші әмтін берер, хақыр ондығыр. Оны бұл бананы бәғіл білігітті, бананы бұл сөбілі бұл, бананы мен әйт өйдік. Вот, оның ұттың бұл көріғіт, бұл мен бейіқі әжіқа үші әмтіні берегі. Әрекелер. Әрекелер аз көріңі барды. Бұл күрі әтіскердім. О, сенің бұл жиғатығыр тұқ бар, бұл қалденетке бар, асқытын білі пицца құрды көріп, ол асқытын бартын тағарыңыз. Тұқ бартын құрды. Компу полын там, песі құтық құғы, бұл изюм. Құларшы бұл құттым кіргіттір. Құраға, чырнаслиф, наға туғалақ, едору Оны мәнтейін шөйті біле оғыны албыннан қатар көтіге. Кейі барыз қағы еп болады. Қағын нұғар қасырды. Қағын нұғар печенен тұт біле кейі қачығырда, қочығырда жерін біле астына бірді. Вот, аға, молоджес. Молодж. Ауыт жүр, бәдің оғыстар бала чынын. Әзі бірді, әзі бірді. Оқта құттала құ
Онча 15 минут курдук катурора түһәбит. Ә, беле бәте үдләрен, ыылларын курдук, аһа. Оны бута амказ бидди аспыт кутулу бут аспыт беле кайета буллыга ди. Аһа. Амтан лан үллән. Вот, оф, карагат. Алла. Ой, чуда булды ди. Бәл мен тыя кайта. Аһа. Бәл мен дан. Кырыкы җилләр бат. Аны мен тукнан бәрендә. Вот, бу куйды бут. Җонан турора түһәбит. Җонан дивитен марайда баккабыт. Аһа. Ыллыбыт. Аня ген тура түспит. Он 15 метр тылды бот. Бу бәте белән сыстан калыр бәте. Аны масык бу болыр. Койды. Җоны манны кылала пеги. Бар ютен бак булды да. Җәрәк гытта. Калырга чы бу. Лини лиспит бу гыта хак сок булади. Бар булды бот. Аны чи бәте манны. Бу бәте. Аны бәте белән кам тутан. Духовка чы бәте бухар. Тәһәр турарам духовка. Нәрә боровалар чы? 10-15 минут курдук эми. Эвен саван деп курдук. Кек сыйжыр ки да анан ачасыз. Кысы да бу хасыр деген үлөр барар туранган. Бустак кемге алып турган эми ка. Перекуска да. Онну перекус. Бүкүнүскө агылык кейин деп курдук. Ону же бу? А, мен. А, чой болду. Белем болду. Бу. Бу манды курдук эмгене. А, чой. Э? Матерди карады, карады, карады гытта. Мхм. Бу. А, чой бу бадакта. Мен качы кырта чайым. Пожалуйста. Пожалуйста. Это кем багарары? А? Манны би эми көстүбөт фрон үлөттөр бир баалар буга катып эле туралар, сүрөнчөндөр бут. Те эфир кейте каятып деген боро балар. Кадай? Мине спая. Мм. Манын алты кенеттен, билки аны алы кенеттен эми якын шөп. Да. Кайны болуп тагын жоор. Эми сана эле сөйлөшөй. Токта калория го. Тэн она тухала. Якын. Вот, бит курду. Дере аспыт белем онан ыжыпытынын рекка. Үтү күнүнен Анастасия Панасевна Багыева бийеге келбиккер. Жери бийеге бүгүн ыжытты келле эсете гүл хана табын сакабыт сирин үтөлө күлэхитте. Эярик ого. Бөлөгүн салая чыта Анастасия Афанасьевна Кардашевская. Тере үтө күнүнөн. Наста. Наста. Народ. Ага, сакалы. Тере наста биге болланыпты бу. Көрөрүн курдук мустан улара бут. Онна бүгүнкү кепсетибитин биге бу оголор бут. Оголор бут бу үтө киги болан улатын. Учулы така личнас бүгүтүнөн олтуна кепсет улара бут. Бу кайда колоры биге төрөп биттер Қас бидді төріпіт бағарар дейді бұл оғыты бәті сыллақ сұрықтақ. Бұл тұғу бағарарын білер, бәтігер әрәлләқ, бәтігер итағаллақ. Оныты бігі сақа омық жона болар бұл бұғытынан бігі күспіт өттен, жин күспіт бігі сақа бұттылығыр. Онына төріт культура бұтығыр болыға дейді. Олен оғылар бұтын бұл біліңе анығы ұяға оныты бұл чөпчі чуалан бұл қорақ қолырон жонларда қолы бұрығар. Бұл бұл фольклор нөңі оғылар бұтын. Итех бетен ота багарабы, сакалы тыңнан, сакалы дургоонунан. Эбедедим, то мен бем кураттага ого тон отор кутумуз ганыш кылатыгар. Билген олонна үлеле битим дия кыһы, аны элбах ыл оолары кы талтыс бүгүн. Үй хәбриге дойду бар эмиятан. Хама ятан төрдүн ыл бисирим дойдум бу. Онда мен итеттүгөр кенин үлелен истамай мен холовырга тойуп кере үйрөтөмүн дием бол бакка. Буйла дий бир бир холойдады. Аңдай дұрғантан тұлыларын дейлін әхем аға тәшілі. Хөп кетелдірі біт. Кейі оғы үйнетіттен таққатын кені бәтін айылғатынан тұспа дұрғанына таңала. Өті қолыры бұ үйнеді дейіне кені бәтін бұ өбетір кені бұ оғы бәтін көрір әйгетін кені ұтары аң бастан кейін бір қайып ағаран кейі бәтін күтті бұ айылғалығындағаны бәйбәтін күтті бісті әрігерін бір дұрғанынан бісер бұ. Онан бұ үрен бу үрө той көрө дийен бол бакка бен кая багарын төрөбүт айылган дорогонун эн тута жатакын төрөт каан бу колору манекелери да карам кутар баалар ди кинен наа дирахта ахтер күч ахтер отуга да вак келен баранда бу дойдуга ола бин наа дип генник олох үлелен камсан бу олох диннах
bir gün arada kıyaklarım olalır. Doğru diye, kimler belli tılların diye alır. Ondan ki hep etin tılını diye der ki hep ete bile talan daha sonra bir barta batıyor diye bir kurduk. Kimin yakay bir eter, hani eti ter küs var bulur. Allah da en ben, kolları ki hep öğünden nere bu, ay, bu ortada duyduk olur. Bat, kolları üstüne daha takuydur, daha ustudur der ki hini böyleyen kehr. Ondan en ben bu ayılganın ağız bollakına, ayılgan bu tetiminin kini tığından hırıttakını, kini etten birer günlüğe atıyordun, muhaltıdan karıştır, aynı yiğitin, iyi yastıktın, onunla öbürgelerinin tığına en atıkları bu olur. Diyen, dokuz yüge geldim, ödüğüm olanı, o kadar hünnine nitettinden yöreti kanağı devit. Onun min tamı ürdük, tugum, yolum, horugum, gelin gibi oldu. Mesela bu, kırı oğlar da, kırı oğlar, kılbara, iki kuvarat oğlara, nar nuçalı hangana yönüne kalırlar. Min 15'de beyin 1000 dolar açırdı. Sakalı çatır bedim nuçalı hıcara onu. Onu oğa sakalı hangara yörüne de ol nuçalı sangara hıcan. Bu ey getirdim ben kolu bir hakalı çatır bir dağınatın hakalı hangara rolar, hakalı hangara yitaşçiler. En ben onu diyar olu oğan gütte bu ey gen. Ote ben inye tılgınan buluğ tahtı hanım. Onu ben Allah'ın ödebirin oğa var, ben inye yahtakın. Ben oğa dağınayın kepse, kini törüklerin kepse. Ana var bu Beytin kolortalıktan atın tılga baran kalbik kihi, kini iyi kömüs köle huap balan kalır. Ayokatın kömüs köle huap balan kalır. Ol kihim olana kömüs köle huap kini atı hitten kömüs köle gördür. Kantan ere kihini köle hücer bulur, tuğara atın tugu onu ütüp dağın günlüğe oluğu onunla baran kalır. Beyti tugu. Atın onunla baran kalır. Dolayısıyla ki kihi beyti geri, ondan ben kürüyelah bulan, ben tılgını diyecek ki. Onu da sürün akılatı uğraşı gıcık bir törüp bir törü bulak. Onu da sürün akılatı uğraşı gıcık bir törü bulak. Oğa dedi tam. O da nasıl sefin asemine en bulanı bu uoluğu iyi gel. Eme oluq uğratı bolğum tağın uğrara bitkendi. Bugün erkeği bulan ulatarı gır. Onu da iti ötü gır. Hama min omuk tuğu törde tövete onunla tirağa erkeği dihanı bin. Onunla min beyim iti ötü gırda dindak kaları tuğum bravım hoğuk bulu. Olgunan baramın bu oğa Tuguttan tohtada kote mi sürdük bolla. Ola olur bu kihi buyutna. Orihin onne beyim o kadar tuttan tulaya hoyus geldim yenen. Beyimin yibin beyim solun arit. Onne kömüs geldim de beyim ulardım onna. Bu ayıl katının ondan hatu han arit. Orihin bolla bu köre hedemin otta bu olur gı. Hünyinen ol sürü onna tığın diyen otta tutpa yürak. Nasıl sifin asiyemine mahtal bir hekel bikker sergek kepsetiyeni hit. Ona da bir hekeler bular. O da bilgin kılgız reklama atıqta bul. Bir hekini kütte bulum. Әсеті күл ханатабын эфирге керек істеліңі. Отын білеген салғы беребетін ұтықпытын әнніне күрекі сюжетті күріні ары қайын бұманына ваш доктор клиника тұғынан. Қайда құрдық бұ арас аллергиялардан әмтелерін тұғынан сюжетті көрек қайын. Әсеті күл. ООО «Невалор» иһинен арылыбыт ваш доктор медицина кабинета куорат килбеер кенигер үледир. Кабинет нэхэлэня көмөлөр сүрүн салаата аллергия көрүңдөрүн онда тыыныр орган ыырыларын эмтээн болор. Кабинетке огону да улахан да жана эмтир үрдүк тахамнак бырастар медицина наукатын кандидаттара үлелилер. Мен аллерголог иммунолог быхытынан Пульмонолог Куарова Татьяна Егоровна. Огону эмтир аллерголог иммунолог Голикова Оксана Афанасьевна. Невропатолог Брастахпыт. Әме оның жолыған кеге қоуына оған Аллах, оның эндокрин болып бірастардақты. Аллергия көріңнәрі оны сәрге тыңар орган ұрыларын көрдіруйте, қомайы оғын бігегерге ұмытығар үрдік. Ол төріттерін үрдік категориялақ аллерголы кемінолық біраз Дария Веселевна маңықтарға көрір. Бүтігік сүрбе сыл бігеге де олық бұтығарны әлбәк мұйушы средства, генерас антибиотик ем бар болан, қолы бұр беге иммунитет көп көлеліқтан оны, емін ол бүклеточный иммунитет, емін аллергия иммунитеті әлбәктік күзге тақсан бе организмымыт ол бігі аттывар бар тоқ бұтын антиген күрдік көрін сүйгөлелер болды. Мисе Российский пульма конгресі жән келдім. Оны бірнхәліне асманы әмтір международный джины ден стандарт лечения барсып. Ол стандарт лечения аллерген специфической иммунотерапия именно клещами домашней пыли. Бұл ғылға кейді.
оны өсіті көрдірді тухалағын. Аллергия олақынық сулағы бір көріңе бронхиальны астма болыр. Күн бүгін аллергетін басқалуыр бір нема асид терапия денер. Бұ процедура аллергияны өскетептер өттірі иммунитет егер тәңнен берер. Ваш доктор кабинетка асид терапияны оңырылыр. Жүй бұлыттан, кенеге бұлыттан, онна еті отмас аллергия еттіттен әмті бет. Асид терапия кәнеттен, кеге аллергия еті үз бұрағын үтігін сөп. Әбітәрі үппетті болағына асманан өрігіті күтчігін сөп, оны кейі асынырной бұқылығыр асма базисіне терапиеден, гормональна терапиен тұттара, оны патребнест атын әмтергі күтчігір. Аллергияттың ордық оғылыры қарыстығы немалар қандықтарай? Оғыбыт дұробетін күпкірәрді ағаттың көрігі тағып бітті. Наха күске қылыбыр бұл білген жені суйды суй тарады тара. Қырытық оғыл үреді дағына антибиотик наха әлбәқті аңды бұд. Ол ұлған сұйық. Же кергенгі үт, коска қылыбыр бар болағына оғы қырытықтан оны күтті. Алтыған ұлаттағына қылыбыр ол күлдергерен ұлғаны аллергия өз кәбетті. Ваш доктор медицина кабинета әйгіні күйтер. Аллерголог, оны пульмонолог, бәбәбдің кіті сеттімінің үләләмет, хамай сөпті өхімдәхіне еға анан берек бүтінсі. Эфирге керек істіліңі. Чыры өттің бүгінгі бері бітігері бігеқа өсі дағаны үгіз интерейхіне үлгіттір кәліқтірі, онын күргіттір тұпсы маңымсы еті үйекқа. Сәрі? Так, мен бүгін бұл тоқтар ғалымда түләқтен қолбамыт бұл қалбыт бұл құйдардан бұл пластина оңырына ғалымды, бәлем заготовқа. Өрі бәлемге. Аны бұл маңы болағына, бұл маңық бар, бұл маңы мен үтілікке тұттығым. Бұл болағына тұлқа ғалымын үші. Орқыта капюшон, шуба капюшон. Оны тақ қалыды тұғаға тахарарығын. Маны дұм тұқыдан көрім барамын бергеге үші бә капюшон болын, шапқа капюшон. Әбәтер болағына көрін бұл. Шинц. И сөңка. Күрчіп тұрға. Бұл маны бәй сөңкен ұрықпын сәп, бұл маннан тұқтарымын тұқтарымын. Маны тұспа тұтақтан, маны декоративны элементлерден. Сумкан орам. Оны келін маңын орам көрдері оғым, пока маңын орам көріққан. Білген бұна бұ декоративный элементар бәшік маңын тұқтар балылар, деген растесмалар балыларды. Бұ маңын келгетек қайып қылыбыра бұғырды. Просты илан теген бейханды. Разы атын көстеуде. Ауты атын көстеуде. Бұ қылыбыра шырстыной ниткалар бұ. Оны түйініктері шырстыной нитка шөп бадык. Жағыробынан біле фактуратын оның әші өткір алын болақты етілерлеген. Әп, әне қалан аңғарын көрдері оған. Әтінде бұғана бұ маңық ручкатығыр, маңық қытанақ ленталар, балыр атыланалар барды. Бұ маңым тұп-тұп-тұқ бәріп құлы бұрады. Әтті қығын үшіртің мұмады? Үңі әген бастар деу маңық бұд бұр қалан. Бұ маңық қытары тәңге. Қаз бірді таңыз тегерге бартынлар түгін сөп-сөхірін көрі қанады. Цитовой ғамматын, жүрелен, фактуратын бартын жүрелен. Қаңды өтіліктей әтшіп мұқ, бүгін қадан кәлемін хасырды кәлен бұл өлебер маңық өтіліктіктім. Бүгін хасырды? Бүй бері біткерін ән. Борстой. Борстой ке, қандық бар кеге, даже істемек кеге. Бұл бір астырды. Бүгін жоққыла борстой ғоқтырды? Конечно, барты істек, бұл шықтыңой істек. Маңды бұғана кеге декоративный элемент кілін кеттен сөп Түйті қырғабай бәді, оны бұғына маңық кекеқпін бары өмін білейін көзірем. Бұл, тіктің күні, оның қолабыра бұл маңық. Әп, оны маңтан бұғына бұл қара барқатына лентаттан бұған ұрым. Өтшіңіне ән маңық, просто декоративный элемент күрдік маңық. Қандық бар таңыз қылан кетен бейер көрсет. Маңық әттіңі бәді қарман күрдік болан көрсет. Самай хептаг білген түлі. Мен бастан білі құттана ғана ауытын бұл қарын келені бұл кестәнеген күджік болан. Бандырата көштір. Білі маны қол бұл, оны бартын білімден көрдірем. Сонда чөл өңі әкінді чағыл қайабетті. Туғы бар қытты көтті көп қайтты шубаға басығай бұл. Капюшон оңыр бұтым мантан.
бергеһе сүйөмнэй ахан бу ордуга халбызын ол үттуга тахарар карын тү халан халышты онны ке аны хе хамме онны сыстар баллары болу түлях болу бурады шул баллары атте жондор биле уунун быстыралар сиян кылгаттыралар онтан халбыт түүндө ол бир тухага тахарын эме бияк эме тукуйдан тууларын урукутун сеп украшенияларын урукутун сеп ол бир тухара төскө кетер таңаскы ийлилер бурош ууланы шуба ийинен бу эреңкетин тардан кехаан да шуба ийинен эреңкетин тардан бехаан эбетер бу хандары биле выхаттары гында хана декоративный элемент кутун бээте карман кут бээте самодостаточный таңас түгө. Ата бу манна кайдак бууну тутура. Ата бу манна бууна мен бу бархатна лента болду. Атак биле курчоны тисмалар бар булаш деп жок калар. Аны мен токкошуп. А мен более биле выходной соң соңгарару нече. Бу кечи капюшон атна хашвай дик. Токуйдабы кинди. Ул бе это гука. Это сумка такан келди. Тере? Атан белем кытымынын белем болуугай бу? Түрген түрген булакты. Тэ түмүгүн келен көрөк бе? Ачагана белеген биги. Кел жене мен кетер мен. Өзү бүтүн көрсөк кайык. Бүгүн атта биги бери битин бу оголор бут личнес. Үтүк ки болан улатындар улатын таксалларын тугаран атып бут. Анан бу аныгы үйөгө психолог ден иде бара бут. Интригнай багай. Анан көрсөк кайын биги өзүттү келле синергия. Ки сайдытын кийинен психолога Наталья Харитонова. Товарова. Итак, нине. Тере, Наталья, пожалуйста, бега с этой треби бин, бега оглар бут тунек фсил работ. Бу бега оглар бут. А раз мы их нах болар болак тради, ким эре кохтер, эре кохтер оленне, ким эре ма нагал хос мы их нах, ону бег. Семик хос. Семик хос, ага. Ону бег иннер таланнарын бу. Таба, сөпкө, таян, сөптөр солунун ыяры. Ону ол тунан бега. Пожалуйста, гэпсэр. Ого, лохан кеха, хас бидди кеха, бэта суллах, аналлах, нючалы таха предназначение лах болар. Оны бігі терапевттер, психологтар, оны көме болуқтақ бұд. Ого, дегенен характера, майгыда, біле основа личности, фундаменттен болағаны бес сағарлығы олар. Оны бігігер дегенен аджағай көстер. Кине хайдах кии болара, тухан тирестеге, он кота барта ого бар. Оны бихи терапевттер, психологтар ого көме болуқтах болады. Он котын били таланын, потенциалын арияркына. Хөп, оттын бұл мен хатуру тағаты туыз тебетім. Биометрическай диагностика ден бар бол бұтте. Бұл тугуй. Биометрический тест ен болғаны ол генетический кеге потенциалын көрдірір. Біле Новосибирскайға ученайдар, психологтар, кенелер біле холбаны ғорбуд аппараттар болар. Кене болғаны кеге біле тарбағығар оғорынын көрдірір. Бей болға генетика бұтын баттақ бұтынан, силінен, ханынан, онын қарық бұтынан өретек біт өптенде. Онтан болғаны үші бұ кенелер аппаратай бұттара біле тарбақ оғорынан көрілі. Оны болғаны көстер бігі тарбақ бұта ғора жүгінен ұғылылары ден. Оны үс неделеға ебет егер ұрттақ бұтынан ұғылылар. Ол бір емеға как раз нервная трубочка дені кәтір тәңе ұғылылар. Ол ең болғаны бұ үшон айдар кенілер бәбелерін кәтір әбәсті әқтір ден ұғыр бұттар. Оны аппарат генетик тестен аттақ кене бұ ұрғыдар бұтынылар тарбақ бұттан. Олар ең іспеттер бар. Ох, олар олар ебат. Бұл ұлағына тарбақ бұтығар бұл үйәт түте боланы кене олар ебат. Бұл үйәбет тұқары. Хәп, онтан олар әт түте боланы олар ер. Онтан үйәт түте боланы олар ебат, олар қырардақ бетін олар болады. Тірегіне бітті түттір, тірегіне бітті. Ол генетическай боланы олар білген оғыны бес Оны қайындарық қағып, оны олағына оғыны именно қолыбыра қанны көйірек басын, кәлін кене қанны кеделек болуын, оны көтін көрдірір, оны қанны спортқа кене месі ұстығас болуын. Оны көтті бұхарыр әбітті. Кәді бұл терапевтке наға күскеме болар әбітті. Терапевтке күскеме болар. Аты бүгін бігі туаметті, оны тест оғырын көрек бүтін сөп ту? Оғырын көрек бүтін хөп. Да? Кіргіттір кім бағалағай? Мен бағарамын. Мен бағарамын? Тәл бағарамын. Тәл бағарамын. Бекен екен қайық бұтты. Жәрі?
Ага. Так. Ага. Ильяна манна буллана. Мача илилер биттенлар буллан ди. Ага, илилер гиттен. Хеп. Бу буллана паратах бит. Бу буллана уңалигер тут. Онна хага сели гиттен халах бит. Хеп. Көрөрө бу охоранада, бу үйөт түтө. Манна калларана ним болбадах, ровно охоранада. Хеп. Хепке урдун бала. Ага, хепке урдун билим буллана көрөк бит. Көрөй бу таккан калар. Урхуюн. Ага, орхуйун таккан калар, онна буллана билин результатын. Хас бидди тарбаккан бартын манна киллер бит. Ача урдум да, анысы. Ур тарбаккан, указательный тарбаккан, ага, ыйыр тарбаккан. Хорабы дагыста, ага, ортоку тарбаккан. Ага, эме манна дельта ден болар. Онтон ата хоқ тарбаккан. Дельта болар, онтон кара тарбаккан. Урдум, ага. Эме дельта болар. Эмник дөлиген эме. Чи, на интернете байбет билген реклама кенеттен каятар даганы алгыкпыт. Рекламага токтобул. Кенди караатчилер бетен Өсөтө Көл санатабын бихиэка психолог Наталья Товарова келен олорор. Чара бейли бихиги билеген тесттен оралар овд. Мен арылла лик таланар бында, чара. Вот. Блин, баланы беге тарбаққан бардың лыбытте, қарт скала түрдебет бұ аппаратынан, онына білгенде бұ характеристикаң көрөбет. Опсайынан 16 страница кене характеристика тахарар. Эн майгын, сигелин, хайдақ болуын хөбен бардың тахарар. Ата көттелін. Тай көрөбет. Ага, биометрический, олаты ола генетический отчет ден болар болады. Бұ баланы беге тарбақ бұт ғордырын өретер наука кене дерматоглифика ден. Дерма. Дерма дентен, ага. Бледактилоскопия инден барды. Бұллағына бігеха опсайынан аңдай дуға кеге бардығар, алты көрін ғор бардар бақпыдығар. Алты көрін. Алты көрін. Оны бұллағына үскін арардаға бұ дугалар ден, петлялар ден, онына завитоктар ден. Оны бұллағына бұ дуға денлер болан ағай қоғысчынға бар болалар, петля болу үксетігер бар болар, завитки бұллағына мечахин ағай қоғыскейха болар. Гынан баран бұллағына бейдерек көрін ағор опсайынан ағайық жүнгі бар болар, үксігер болағына біле арас-арас болар болады. Ол тоқ жүнгі қолы бұра. Аға. Ол тоқ жүнгі қолы бұра. Ол болағына бәлірі біле туғарача уникалінай дек қөпту, біле таланнақ, инжен нұргонлық болар. Аға, біле егер олады кене сүрін біле туғары лұхан күстек, потенциаллақ болар. Дәрі бастығы бұдың көрі бұд. Бастығы бұлағына тип образование ден. Ханнық өрақ басын хөбей ден. Ильяна. Әйеқа бұлағына хәттуан алтта бұрыған, алтуан болладағаны, алтуан түн үлдік болладағаны, алты үлдік показатель денер. Әйені ола хәттуан алтта олады, ән обществаны көтары, білі бігі жону көтары, онын өсі экономикаға месі ғаннақ болады. Экономиканы көттеді. Саға қонаны еттім тұғар. Онына тұлға лоқычуға екендер. Тұлға, омық тұлығар, саңарарға, онтықан бартадақ қаджар, бұ іскер бар білі потенциалын болады. Іскер бар. Іскер бар, но... Атты білген сағала тақпына жоғаны мен әме онтойбын өйдетекпін сәп болады ол көбеді? Оннан ұрттық таққа әдзір, аға, білген бар болады. Омық тұлын түрген байды көретекін, өпкен, әйеқа білі ұстықтары көріңінлер бәд. Онтан болағына өсі плюс брас болықын өптен. Оғы жүгінен бар. Оғы жүгінен болағына білі қырардағаттың ға бағалақ болар дей. Баға ден болағының үчелеттіға жылания қаласа способности ден. Мәне бағарбат оғын. Тұғыра білі таланнақ, білі айдарылақ болан оғы бағарын сөптен. Икес болағына қандық үлі басын өбейден. Әйеқа болағына олық сүйіс бұрыған коммуникацияден тағарыр. Коммуникация ден, олада жону көтері бір тіл бұлу, көпсеті, онына білі жону холобрайын тірегіргеті. Олға ровна де? Мен ханық бара ровна, бен бәғінен тағар бұд. Онтан бұллағына онынаны тұран, іскер спорт комиссығын нақпай болуқын әптен, спортивный білі айыл қаттан, ән күстәқ именні білі тоғын бар. Физикан ден, да? Олады күстәқ, во, күхтәқ болуқын әптен. Холы бұра ән үлігар болағына, қаяндағыны бір сірге оларын өрі білі маңны кейін болбадақ. Кәлейләқ, барылақ, командировкалақ, білі сүйрілік, көтілік, өлі еңхан ағабастар ден. Құны күлігі бері кейтем. Аға, вот. Ровна бен тұқын білі. Аға, таяна жаған ден. Онтан әні болағына корпоративная модель ден көсір. Ән үлігар болағына коллективтен білі
коллективка чалхай сулус полаган, жану муньяган. Эн именно коллективка бен таланын бардак карден. Били хоготох жер жанр балларди. Холабра хоготох бәлергер били судургу деби курдук. Хоготох олелерге. Эн еха буллана наоборот, эн жану кутта жақтахын били постоян алтыйын болуқтақ. Ильяны үлете ондук. Тогачыг он тэн болуқта болды бақ бұд. Онтон буллана десе тухтен бар. Дару бия бұд били үчуге емекалер биха гемутнан. Онтон хочу того, как мне бартен. Олада бихи дороби, а тогда была она бли гена на кальбите рылар, мне бар был охтран хептен. Кори были она, бу за бу того на так кар была она бу уджен хептен. Органы пищеварения. Эн из бли орган нарын, куртагын, из тургун была ди. Он кам был хаянды уджен был батах, но мельтага хэ бли. А, коренаджахтахан, хэп куттахан. Потенциал дем болар бола дейді? Ага, эти бар болуын септен. Көрі тоғын тоғыз бұрын көрдірір. Олады оланы үрдік оғыз. Онтон предрасположенность к полнотеден. Бағардар. Маннықтен оланы ме білі әтелерінің генінін бірлен әп, олының көме бар көсіптен. Ағыр бұдан өбін ет жоң. Онтон білі үші тоқ тевдімде, үшігей білі айылғаттан күйістіғ білі әтіңен нүктен, онтон білі іс тұрғын болады. Күйіған бар, олеген білі түрген ба күскінден. Отут тоғыз бірген түргенден. Түрген ұқсаллақ. Ұқсаллақ. Онна оланы күйістіғ, онна оланы опсайынан точнай, білі тұлуяр. Тулурдах. Тулурдах. Ухун холобра били тохтары рахаттар кем тулуяр денде. Түргенник хомутлар, онны түргенник били. Хамсанар, келер барар. Хэп, онпон боллана. Болла рекамен. Ханнык спорт көрюнге еха бадан басын хэбейден. Хэп, онны боллана бу олох күстях, ынырктык бияғын ар еқын хэптен. Олады түрген сүйрүге, ханкынан жарыптан арға, гиренен жарыптан арға, велосипедмен. Аны тұран боланы үші байы бұ үнкі көріңгереме бәғын нарылықын әптен. Аха, олеген Ильяны зумбалыр, ынырты зумбалыр, де? Оқталарына білдер сразы. Зумбалық па? Бүгін әме зумбалық па? Аны оланы, оны тағынан бұ нервіне системе өзін көрдірір. Бейме евден бұла сап күрдік нервіне системе, нервіне клеткалар бұд балар бұлады. Онтын бейін ағады тұлыптақ бұд. Бейін нервіне системе өзін бұла 2 лұхан процесс бар, нючылы Холовра возбуждение, кыр была она букеге нырк эмоциональный, түрген, кәлбит барбыт, хаңарбыт. Біле амбастан кене тоғыр эмоция дыркалар. Онтан тол күйдур, онтан действуйдон хэптен. Онтан была она күсті ағыттүте была она, холовра кене хаңаға біле ылымты болар, түргенник, атын хергеді көхен бардағана, холовра түргенник үйеренер, олық олар едігар біле тәңге олар ен ертен. Онтан бұла торможениеден көйер бұлағына маңның кейі қаратық білі семей, қаратық білі бұтан еген болуын сөп. Олады бұлағына кені амастан көрдіғы бұтан көрдік, но хамы үліхет жанр обычнанып болалар. Кені қаратық білі аннен берді қанын, оның кейін бөліхет болар. Ты Наталия Багыба, олық... Алыс үшігей болды. Тәрі, білеген бігеқа аны маңым сұйықа рубрика бұд тиен кілі.
аста, білейін бұл ағана. Так, тұқпыдың қанды көті бұты. Санабын өйдәрі рубрика бұты кен әңкілі. Жәрі өйтіп бұтың көрсі өқайы. Санабын өйдәрі. Бігеқа өйтіп келі. Сақабыт эстрадатын артыға иллюзионист. Аптақ кейбіт. Алексей Гольдеров. Алеша, бағал стас. Здравствуйте. Итак, Ирина. Здравствуйте. Махтал болын, бияқы өзіттік әлбеккер. Сәп. Жәрі. Махтал болын. Алеша, бүгін бияқы туғар аптан көрдіраған, да? О. Жәрі, бүгін сұнят әліппін. Жәрі, Алеша, қолырғыр бияқы көзік нәлбек бұл жолық түгінде бәліқті әбіт кейі болыған. Де олен тұз бәмі мен мақтал бұл кердейқпін бағарауын. Қасы дікәлі әжірді бияқы Алеша ұлсайын. Оғылыр наға үйерелер, наға таптығылар олен Алексей Гольдеров, аптақ кейі болды. Олен әті бұл аптан көрдіраған дей, бұл фокус тәргіттен, түрік тәргіттен, жон, өз, қайттақ, Қалыбыра, бен аң он чығыл анарайтығыр ғалабып бар, аң маңын айтақыр болам жаңа публикаға. Оны кем дөтіс тағымман, ол күнан барын барын мендеке көрін олар олар, оны дөйен барын олар олар. Кетайын барын олар олар. Тек, тұқ дейін әбет. Айтап, тұқ тағымматтар әбеті болдар, бары бі аң маңынай көрінлер, сойынлар. Болғымтылар болғаған Өтістірін тағыналарында ұмынан көбейелер болға. Сәп, анты білген өзі білін өрәміттер. Жоң өзі білілер боламын. Жоңыр арағын әтерін көндігі мақтаналар, сағойалынлар, сағойалынлар ұмынағар болғана. Абал дейт! Абал дейт! Деген жақша үйінің ағыз тұрларынан үйінің қайғылар. Отзывтан өсірдік астынар. Өсірдік қайын болады. Нәкеге да жаманды уже импровизациялан керім барар. Бәріптен таққан керім барар. Бәріптен таққан керім барар. Өт Алеша ән қанды өрім еккені олы бұра үтінік трюктарға? Үнік үді аптақ үді ден хоқ. Өт Ресияға хоқ, Украинаға бар. Үнік үді оғын бар үксе. Ете едене бағылабы жанлар өрі Кистелен үйірақты. Фанатизм, увлечение, дем болар. Оғалар мен, оғалар мен кәдәділер, бағала оғалар. Мастер-класс құрдықты. Мастер-класс үйіретемін, оғын бірін, елер ағалары бағарар боланынлар, оға бәйті бағар бай, дегене. Бұрыс увлечение күді көрен әрі көбігер, оны не увлекается. Дегенетен әреддәк, жарық нады. Отын, кистел баққа таққа бұ ән аптан бұ Дейін ал бұныр болан деп әтті дей? Онлықты дей қығып. Ол күнімі бе онтың хама неп, наи беребіт. Ол күнімірін, ән бұ жиннақ олық қор, тұс олық қор, түйе тұған ағыны. Оғы, қолыбыра енді ем болан. Оғылыр бір тұған айтшығын. Қолыбыра болана, оға, ұскап ариен, кемпет бұлуын, печенне бұлуын, қаладинник ариен. Оны мен бұлан кенелі печенені, кемпеті күлгақтырдың тағарабын, істеріптің тағарабын. Оны жәмелі, ми қамандың тағар, тағар, дейді. Ата үйтін әйтші, хуақ, мен туғат нәтемін. Қолы біргар, бұ сымыя тағар, дей? Сымыя қыладыр күрдік тағар, абыраллақ болатшы дейтшілерді. Ән кәргенге рейін албындығынды? Кәрген бірді. Мен бұланы Идем инник болан, мен жоны сахатар болан, бағын жоны албынырым болуы, жүгендікті болдылар, инник, инник. Алеша, чай рекламы кәнеттен кепсе тивитін халғық бұд, көрсе қадері. Эфирге кәрек істеліңе, оныттың күндік әрәтшілер бітін санатабын, бүгін бігеқа Алексей Гольдеров өжітті кәлін оларыр. Оты көпсәке бітін салғық пұтын әніне роликті көрін ағы қайын бігеқа қорып пұтығар. Бүкіннерге бұл феншуй өрегін тарғататшы Наталия Правдина кәлі әджер. Хасын ғора джиншын береге кәлін күттіңілі Мастер с мировым уровнем по фэн-шуй Наталья Правдина в Якутске только 4 и 5 ноября. И я приглашаю вас на двухдневное мероприятие «Как стать богатым и счастливым». Не пропустите! Тере? Алеша? Ура! Аптылар, кейбдепте!
он укорен, вахандаки укорен, чахче надежда на что-то чудо день. Бар, бар, бар. А тон, алюшен, бен, гастролур, кенсердир, бу бияха келен студия, где ты келен олоран, кергенин, ого, корен олорар, да? И ты говоришь, что ты так кумбагарабун. О, ты как-то халла, да? Камень, я говорю, да. Ну, а вопрос кильбите? Гастролга, я не знаю. Бу, кергенин, а тон, джетир, ого, корен олоран, эн койта не келер воланди. Ханнер вар, товар стран, который я не сняю, ханнер олоро тюгуен. Оно... Альбахта брасты гонары. Брасты гонар. Холоро тики хэнни корпоратив тарга выступает, да? Ходит келла хана, ген кайта. Ниже с бар... Вот тут аспат, аспаты, лейну товар стурбан, когда рюбеляй нахар кышцы вэппит. Товар стурбан, да, он был бадах тарабит, он хана тахана. Бары деловый байлар бухалах. Сэп. Вот Юлиан ходит колебин, тюнеры двигали барабан, брат ой динер, ты кирген у Юли был он, инник хиджабан бачанга ди, если барабан, если он чахал, инник хиджабитки. Алёша, бери манна кихай, это бу. Кихай. Кихай, бол кихай, кунистер я барата кун букулла. Кыргыттар бәйбет туспа кинокулу, туақ курдук, жақтар кулубын курдук, бәйбет мустамыт, тимсәмет манна. Хамсанавут, инкубивит, то ток пара эрчиллилера валдар сэп, онын эйгин эмие бейнэ гэта сумбаладин ыңраут. Ола бур босқа бейе қаманына жэйне арас эрчиллилері көрдірер. Онын эмие ол түгені мүтчі тұтыма күтті харгар көрді хэбет. Сэп, жэйне, кәре баға. Трун баре, үйін бар стой хаус хамсан үйлэ. Дэрэ, күрпті ахайын. Дору. Итурин кетті күз. Атақтың кені құрауыт? Екіде. Көрін ері қойды. Ашын ақы қойды, үйдің тәлістің. Да, да, да. Да, да, да. Пана атақ бұтырелейін. Алеша, қол тұралама, шөйдік. Да. Хоп. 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 Етіге. Бу упражнениеға олыс чөйдік атақ бұд, тиспек, тоқып барды өлі. Тина бұд? Бұл ағайым барды, аға? Ағала бұд, бері атақ бұды? Бері өттіге, хоп! Мен тәңдір деп. Әсі бейінді. Бетеген, көрі бұд, екіте. Бұлар адам елдейді? Аха, адам берді. Хоп. О, тақпаңыры. Бейін өттіңе. Екеде ұғыр. Бәдбә. Бұл өтті, бұл өтті. Ай, ай, ай. Қанақтың сөздіңді әліңе қайда құрды көрелейін. Қанчай. Білеген, іспетін жүріктей бұд. Ражнение. Тыңына бұд. Тыңы қайда лавыны? Туда идем, да? Туда идем. Манна, косые мышцы живота идем бар. Привет. Он такой вот инжирок ты уйдет. Аллар, аллар, вот. Берсу вер там бери. Ох ты. Эсэ. Эсэ вер там вот. Тау путан алла вот. Хоп. Хоп. Наушники бары потярлен. Испытный чувствуй. Чувствуй ду вот. Давай, Алёша. Алло, вообще гай. Алло, работ, председание, где хорошо будет. Тюрюнь,
Алёша, ымсырдың да бие қа? Мен аны қас жайып бер ай олық. Олық арчилли. Бұғыты. Сәк күнді көрәтшілер біз. Аныңыз, эфирге көрсіз өк қадері. Бұрын шүге есіпті хилер барымыз. Бәй мәғді қырыстан.